Бүгүн тохсунньу 18 күнүгэр биһиэхэ бу районнааҕы библиотекабытыгар улуустааҕы сүүмэрдиир түһүмэх «Этно-мы» диэн конкурс буолан ааста. Бу конкурспут биһиги улахан республикатааҕы муус устар фестиваль чэрчитинэн буолар. Мэҥэ Хаҥалас хаамы көхтөөх ыччаттара бу мин тылбын, саха төрүт культурабын, үгэстэрбин билэбин диэбит ыччаттарбыт 14-тэриттэн 35 саастарыгар диэри кэлэннэр манна кыттыыны ыллылар. Онуттан биири бэлиэтиэхпин баҕарабын, кинилэр билиилэрэ олус таһымнаах, дириҥ эбит. Киһи үөрэрэ диэн биһиги ыччаттарбыт бу ийэ тылга, саха тылын тарҕатарга, онуттан бу кинилэр үгэспитин билэллэрэ наһаа үөрдэр. Онуттан бу манна биһиэхэ үс кыайыылаахтар таҕыстылар. Үс кыайыылаахтарбыт биһи улууспут чиэһин республикатааҕы муус устар фестивалигэр бу олунньу ыйга киирэн бэйэлэрин кыахтарын, билиилэрин, бу кинилэр тыл билиитигэр, үгэстэрбитин билиилэрин барытын сырдатаннар бу улахан конкурска киирэн кыттыахтара.